Kiparsi ki keli u Jisu kabhan emman ya pelat tengah yali se don apeng jong peri ba keli kene ke jok ke keli sangam in pelen mktin ke jong blai ko ongkom no marka sunam spor khat balai ter udah yo tu ulo ong te hagi ke ka bo moses ulo hukum mi pi kite kila ong moses ulo sya ban tho ya kot ino pat ban ya pelat no reu Jisu ulo ong hagi na marka do nur runar jong pi ulo tho e pi kene ka hukum henry la menang long ke pertai shinrang bat kan thai ulo ulo thawi ki na ka banta ka ne ubriu ni no ila khpa ba ila ka kemi pat un ye ne bat la ka tengah ki baro armut te kini long kawai gedok kum ta kim long armut syuk henry kawai gedok namar kata ya ka bau blai la penya sok lem tu bri wat penya khlat ong ka kitin ke jong blai bat ka pen kan mau syuk nau lukas long khat reu ka khot ka khat pra unong no ru ba pelat no ya ka tengah jong u bat usyong kurim ya ka wepat uklim baru tahu usyong kurim ya kata ka bala pelat no nau tengah uru uklim ong ka kitin ke jong blai om tang kata upol nak sti jong sinong korin ka nengkong ka khot ka ban nyau kal nong ka ban nyau ka khot ba spau ba khot we bat hai kita ki ba syong kurim nga hukum om manga en reu trai wat ai ba ka tengah kan klat na lau tengah en rela da ka klat no to kan syong kan rau no ong ka tin ke jong blai ne to kan ya supat bat utau tengah bat wat ai ba utengah un ino ela ka tengah na ka khot ka ba ar penyo ko ong kom ni late ya me bat ka tengah to wat ya ka ban laj no melalaj na ka tengah to wat tengah syuk ong ka tin ke jong blai late me bat ka tengah wat ban laj na ka tengah bat lada melalaj na ka tengah wat tengah syuk ong ka tin ke jong blai lada pilayap siliang kata ka tin ke jong blai ka sya han lada pimpat yap piklim ong ka tin ke jong blai ngai pi os ngau lemba ka tin ke jong blai ka tin ke jong blai ka kran hari ka por te dongin yai ne skamat ta ka we namar bau blai kwa ngi begin yai ne bat ka we ya ka bau blai la penya so wat ai bau briu penya khlat ong ka tin ke jong blai ngai pi os ngau lemba ka tin ke jong blai ne ka por to blai dong ka khui pi blai dong yo ko borom amen.